Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Bungwe ena alangiza boma latsopano kuti lisanyozere ndemanga zambali zosiyanasiyana pamene tsopano layamba kutumikira Malawi. Akuluakulu amabungwe a Center for Human Rights and Rehabilitation Michael Kayatsa ndi National Advocacy Platform Benedicto Kondowe ndi Wanaizi. Awiriwa Anaizi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika atafunsa mabungwe kuti adikire mpaka na amalize kusankha anthu m'maudindo osiyanasiyana aboma asanayambe kumudzudzula pa nkhani yosankha amayi m'maudindo. Daniel Zimba wadzandisa mbiri mu ripoti. Poyankhula lachitatu pamwambo olumbiritsa nduna komanso akuluakulu ena aboma ku Blantyre, mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adati nthawi yakuti anthu adzudzule ziganizo za boma lawo sinakwane, komanso bomali alipanga kukhala lokomera mbali zonse. Koma poyankhulapo mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform Benedicto Kondowe ati zimene anena Mutharika ndizogwira mtima, koma alangiza mtsogoleriyu kuti asanyozere madando ndi ndemanga zochokera ku mbali zina zokhudzidwa pa ulamuliro wawo. Inde tikuziwa kuti cabinet yonse sanakhazikise, koma mwina anthu amene akupereka madando amenewo amangofuna kuwakumbutsa president kuti pamene akupitiriza kuyika anthu mu mpando yosiyanasiyana asayiwale azimayi, asayiwale anyamata. Ndipo naye mkulu wa bungwe lomenyera ufulu la Center for Human Rights and Rehabilitation Michael Kayatsa wagwirizana ndi zimene anena Kondowe, ndipo wati mabungwewa akudzudzula boma pofuna kuliunikira kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino. Ifeyo kwatudzula president tukatudzula osati ndicho linga chakuti atononge boma lawo isawale kuti anthu ochuluka wavotera kuti akhala president. Pakufunika ndithu kuti chikhulupiriro chimene awapatsa Amalawi achisungitse. Ndi njira imodzi yosungitsa chikhulupiriro chimenechi ndikuonetsetsa kuti zimene akuyankhula pagulu ndi zimenso akuchita. Nawo kusankha anthu amene ndi mbiri kapena kukhudzidwa ndi milandu yakatangale, olo anthu amene akuyankha milandu yosiyanasiyana yakatangale m'makhoti mwathu zikupereka chithunzithunzi chotena kuti president zimene akuyankhula sizigwirizana ndi zimene akuchita. Mwazina Mutharika atalengeza nduna komanso akuluakulu ena aboma amene awasankha kumene panali madando okhudza kuchepa kwa amayi pa mndandanda wa ndunazi, komanso kupezeka kwa anthu ena amene akuwaganizira kuti akuyankha milandu yokhudza katangale pa mndandandawo. Pakadali pano Mutharika akugwira ntchito yoyendetsa boma ndi nduna zitatu: yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena George Chaponda, nduna yoona za chuma Joseph Mwanamveka, nduna za mdziko Alfred Gangata, komanso mlembi wa boma Justin Saidi ndi wachiwiri wawo. Pakadali pano mabungwe pansi pa Youth Decide Campaign ayamikira President Peter Mutharika pokhazikitsa unduna woyendetsa ntchito za chinyamata mu ofisi yake. Lachitatu Mutharika anati asankha Alfred Gangata kukhala nduna ya zamdziko pofuna kuti mwazina aonetsetse kuti achinyamata adzitenga nawo mbali pakayendetsedwe kachuma. Kalata imene mabungwe watulutsa yati ichi ndi chilimbikitso pa zakuthekera kwa Mutharika kusankha achinyamata ambiri m'maudindo. Feston Malekezo wadzandisa mbiri mu ripoti ili. Mukalata imene yasayinidwa ndi mkulu wa bungwe la Youth and Society Charles Kajoloweka ati kukhala ndi nduna imene iziyang'ana ntchito za chinyamata ndi chisimikizo choti Mutharika ali ndi mtima ofuna kupititsa patsogolo achinyamata mdziko muno. Akajoloweka anati izi zikutanthauza kuti achinyamata si anthu ongolandira chabe, koma othandizira kupanga ziganizo zikuluzikulu za dziko. Kotero iwo apempha Mutharika kuti apitirire kusankha achinyamata makawo amene ali ndi zaka 35 komanso kutsika m'munsi maudindo akuluakulu monga nduna za dziko, ponena kuti izi zakhala zikupherezera masomphenya a dziko la Malawi monga a National Youth Policy. Timafunanso ndithu talimbikitsa president kuti inde Gangata komano ndithu pali maudindo ena ambiri amene akubwera osati mu cabinet mokhamu iya, komanso maparastate osiyanasiyana mboma. Tikufuna mmene momonso ndithu mulowa achinyamata ambiri mu cabinet omwe ikubwerayo mukhale ndithu achinyamata ambiri. Cholinga chakuti tionetse ndithu kuti achinyamata awa sikuti chabenda athu kuti angopindula ndi boma, komanso ndithu ndi anyamata oti nali ndi utsogoleri otatha kutsogolera nthambi za boma, komanso kusoga chitukuko madera osiyanasiyana. Tapase mpata achinyamata amene wawa ndi mmene ayambiramu ndithu ayamba bwino kwambiri. Poyankhula pamwambo olumbiritsa nduna za boma komanso ena mwa akuluakulu ogwira ntchito m'boma ku Blantyre lachitatu, Mutharika anati cholinga chawo ndi kufunitsitsa kuti achinyamata akuthandizira pa chitukuko cha dziko la Malawi. Mbuyomu mabungwewa
anati ali ndi chikhumbokhumbo chofuna kukumana ndi Mutharika kuti akawauze za masomphenya awo ochokera chaka cha 2025 kufika chaka cha 2030 zimene akuti apitirira kufunsa boma kuti akumane. Kupitiriza ndi nkhanizi madzulo ano, Sarah Londani wa zaka 23 anali ndi vuto lokumwa mowa mwachidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Tsopano Sarah ndi kazembe wa ntchito yolimbana ndi mchitidwewu. Komatu sizinali zophweka kuti Sarah amene amachokera m'mudzi mwa Kasadzu dera la mfumu yaikulu Ganya m'boma la Nchewu agonjetse mchitidwewu. Thomas Kachere ali ndi nkhani yonse. Mdziko lomwe likuyesesa kuti likwanitse mfundo zachitukuko za bungwe la United Nations, mtsikana wina akuthandiza atsikana anzake kuthana ndi mchitidwe wokumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Sarah Londani wa zaka 23 wa m'mudzi wa Kasadzu mfumu yaikulu Ganya m'boma la Nchewu ankagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Mankhwala amene wamakamaka amene magwiritsa ntchito ineyo ndi chamba chimene chiti machipeza kwa anthu amene amagulitsa. Anthu onse kuti mwina ndikhoza kwatchula zina koma timakagula kumene kwa nthawi imene tili ku sukulu. Pano moyo wake unasintha ndipo akuthandiza atsikana anzake kuti asiye mchitidwewu. Ine ndine mtsikana mmodzi amene magwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo, ndipo mbuyo moyo wanga unali wosasangalala ndipo ndimakuma ndi mavuto ochuluka makamakaso angakhale ndimapanga zinthu zonena kuti sizinali zoyenera makamaka pa moyo wangu ine ngati mtsikana. Ndiye ndinamva kunena kuti NCADCA ikufuna kuthandiza atsikana amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo ndipo akufuna kusiya. Zinandisangalatsa ndipo ine ndinakhala wokondwera pofunanso kuthandiza anzanga makamaka amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo ndicho linga chonena kuti asiye. Posindikira za vutoli, mabungwe a Norwegian Church Aid ndi Danish Church Aid anakhazikitsa ntchito yothana ndi vutoli ya ndalama zokwana 250 million kwacha m'maboma a Nchewu ndi Blantyre. A Eunice Chimderenji akumaphunzitsa atsikanawa ku Blantyre. Ife ngati mamentazi mavuto salephera kupezeka chifukwa nthawi zambiri timapezeka kuti pamene tikupanga kauniuni wathu wofuna kuti tipeze atsikana athu cholinga kuti tabweretsenso ku safe space, amapezeka kuti vuto lina limadzapezeka ndi guardian yawo kaya ndi makolo, amapezeka kuti mwina akuakaniza kuti musapite kuti musapite kumeneko nchifukwa chani afuna muzikakhala malo ngati amenewo, ndiye kuti mwina afuna akuyalutseni pomwe cholinga chathu sikuwayalutsa koma kuwathandizira kuti tiwakonze umoyo wawo upitirire patsogolo. Achimderenji ati pakadali pano akambirana ndi bungwe la TVETA kuti liphunzitse atsikanawa ntchito za manja. Ndondomekoyi ifikira atsikana oposa 200 azaka zapakati pa 10 ndi 24. Mmodzi wa mamembala a Malawi Congress MCP Alex Major walemba kalata yofunsa akuluakulu a chipanichi kuti achititse msonkhano waukulu. Mukalatayi a Major afunsanso mtsogoleri wa chipanichi Lazarus Chakwera kuti ayitanitse msonkhano waukulu ndi cholinga chofuna kusankha atsogoleri ena. A Major ati asayina kalatayi m'malo mwa apampando amakomiti a maboma 42 komanso a nzigawo zitatu, ndipo ati chipanichi chichititse msonkhanowu m'masiku 14 akudzawa. A Major ati mwezi wa August chaka chatha chipanichi chinagwirizana zochititsa msonkhano waukulu wapadera kumapeto kwa chakacho pofuna kuwunikiranso malamulo mwa zina. Mukalatayi iwo atinso kutsatira kugonja kwa MCP pa chisankho nthawi ya mtsogoleri wa chipanichi Lazarus Chakwera pa udindowu yatha. Times inafunsa ndemanga kuchokera kwa ofalitsa nkhani ku chipanichi a Jessica Bwira omwe anati ayankhula pobe. Anthu ena okhala ku Mzuzu auza khonsolo ya mzindawu kuti izifunsa kaye maganizo awo isanapange ziganizo zokhudza miyoyo yawo. Pempho liladza khonsoloyi itakweza misonkho imene anthu amapereka akamanga nyumba ndi zina. Khonsoloyi yakweza misonkhoyi ndi 33 kwacha pa 100 kwacha iliyonse komanso 19 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Sam Kalimira ali mu mzinda wa Mzuzu. Ena mwa anthu okhala mu Mzuzu akuona ngati khonsolo sidafunse anthu mochuluka asanapange ganizo lokweza misonkho imene anthu amapereka kamba kamalo kapena nyumba zomwe ali nazo mu mzinda wa Mzuzu.
mmodzi mwa anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu Peter Mumba anati ngakhale kukweza misonkho zili m'malamulo a khonsolo pali kuthekera kunena kuti mwina khonsolo singakwanitse kutolera ndalama zokwanira kamba kuti anthu ena akuona ngati adzidzimutsidwa. Amumba anena kuti khonsolo ya Mzuzu iyambe kaye kumapereka zinthu zofunikira kwa anthu okhala mu mzindawu kuti zizigwirizana ndi kukweza kwa misonkhoyi. Apeze njira zenizeni zoti atapanga konzati kuti anthu apereke maganizo awo bwinobwino fo pomwe chonena kuti ngati Mzuzu anthu ambiri omwe azilipira zimenezi mafia amenewo mpeza kuti sanda kumane nawe yayi akumana ndi anthu omwe besalipira zimenezi ndimene akumana nawo anthu oteriwo. Mkulu wa bungwe la Association of Real Estate Agents mdziko muno Ken Msonda posudapa adanena kuti ganizo la khonsolo ya Mzuzu yokweza ina ya misonkho mu mzindawu adachita asadawafunse iwowa komanso anthu ena okhala mu mzindawu. Kumbothapo ndemanga pa izi mneneri wa khonsolo ya Mzuzu McDonald Gondwe anatsindika kunena kuti khonsoloyi idafunsa atsogoleri komanso anthu ochuluka pa ganizo lokweza misonkhoyi yomwe akuti idayamba mwezi wa Epulo chaka chino. Mauthenga amene takhala tikupereka mawayilesi pa Facebook pathu komanso ma social sites ena ma newspaper komanso tinapanganso maposta osiyanasiyana anthu amene akuti azigwiritse ntchito makamaka nthawi imene akulandira mabilo atsopano okhuza ma city rates. Malingana ndi malamulo ku khonsoloyi amayenera kuti adzikweza misonkho ya anthu omwe ali ndi nyumba sitolo ndi zina mu mzinda wa Mzuzu pakatha zaka zokwana 10. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.